Istirahat malam. Ke rumah kulir enak kali ya. Pengen buat ngopi di rumah kulir. Apa ya? Ih, apaan sih? Aduh, aku mukanya ada yang pengkolan lucu ya. Ada yang aneh-aneh mulu. Tahu nggak? Apaan tahu ya? Malam ini tuh malam yang sangat ini. Lil, Lil. Aku bilang seperti itu. Mana sih bocah? Lil. Karena aku lagi bersamamu. Lil. Malam ini indah. Set, ngapa sih bocah ya? Buset. Ngapa manggil-manggilin belo? Lalu ngapain? Terserah gua, Din. Gua mau ngapain ya? Lu kagak lihat gua lagi pacaran ini. Mana tempat gelap itu. Buset, lu ngapain berdua? Ngapa sih, Din? Itu tangan mamak momok. Ngapa tangan gua tuh? Tangan gua tuh. Apa repeh? Lah gua mah lagi pacaran, anak muda. Enak banget lu belum muhrim. Ntar juga udah muhrim, Din. Dikit lagi. Ngapa sih lo? Sirik be lo. Lo ngapa agak gembretan be manggil-manggilin gua? Aku pengen main ke kemari. Main-main, gangguin gua bae lo, pacaran lo ah. Dia gua nyalain lampunya ah. Enak banget lu. Ada orang lagi resep ini, gelap-gelapan ini. Ah, lo bukan. Pacaran mah di mana-mana main gelap-gelapan, Din. Kata orang mau ngapain lu, Kek? Lo kalau terang-terang mau ngapain lo? Neng, lu mau sama dia tuh, Neng? Hah? Mau. Itu maunya kepaksa men romannya. Yang paling ganteng, Din, lo. Ngeremehin gua lu, Din, lo. Oh, hidung kayak prosa dan TK. Kayak orang Arab. Kayak gareng. Kayaknya kulit gua hitam, Din. Ah, emang hitam dari dulu lu mah. Deh. Ngapa ini? Ada apa lu? Pengen ngopi aja lu. Pengen ngopi. Ngopi nggak usah gembret-gembretan lo. Lalu enakan malam-malam lo. Enak banget berduaan sih ini. Iyalah, gua mau pacaran ya, seneng ya. Najis buat gue nyatin lu. Itu mulut lu makan apa? Kenyam-kenyam, be. Ah, kohong. Oh, oh. Lebih ciuman lu ya. Ciuman. Itu pakai masker cewek lu. Gua lagi mana mau ciuman? Ah, ngaku lu. Tuh, lihat tuh. Cewek gua mulut tadi tutup. Kamu sengaja kali, orang biji garut temen lu. Tutupin. Lu tahu nggak pakai gencunya? Nih, segini nih pakai gencu. Makanya ditutupin. Yang badut. Lu dari mana emang? Gua dari rumah mau main ke rumah lu. Nggak, main ke rumah gua? Iya. Numpang ngopi? Tuh rumah tadi lu takutan mana itu manggil-manggilin gua lu. Itu tadi gua di situ nih mediin tuh. Apaan tahu? Medi takut lo. Deket kuburan, tempat biasa. Yang ada juga Medi takut sama lu, Den. Bukan lu takut sama Medi, terbalik. Suwe lu. Ah, nyari temen dulu ah. Rasanya kalau udah jam segini kepala udah pusing, udah kongkok. Nyari-nyari rokok ya. Kali nemu bocah. Dah. Ada bocah nih bertiga nih. Mau kerja ini dia nih. Pokoknya nih ya. Lu orang itu berduaan di tempat begini. Bener. Ya, gua mah cowok maco. Ya, kemarin gue bilang lagi ingat begini berdua. Lah gua lagi sama cewek gua, Den. Mana ada gua takut. Mana sih setan? Gua gibang nih setannya. Bocah. Siapa yang ngelemparin, Den? Hah? Siapa yang ngelemparin, Den? Oh, no, hari tadi, Den. Iya. Sendal gua ketinggalan. Sendal gua ketinggalan. Tangan gua pe kotor. Tapi gua puas habis ngerjain nih. Tinggal dewekan cewek ini. Lagi dewekan baik nih, Neng. Iya, tadi pada kabur. Pada kabur. Kayak burung dara. Pada kabur ngapa? Oh, tadi ada yang ngelempar apa tau, pada lari. Emang cowoknya itu? Iya. Nyari cowok yang bener apa, Neng? Lah, emang ada bener. Nyarimu yang kayak tipe abang nih, yang begini nih. Tuh. Cakep. Lah, yang ada jambunya tuh. Oh, kalau ada jambunya cakep. Lah, iya. Tahu nih yang kayak gini, bekas playboy. Playboy di mana? Ya, sono. Neng janda apa perawan? Perawan. Perawan. Kebenaran abang duda nih. Abang mau nyari calon. Calon bakal apa? Lah buat bini abang. Bini abang. Iya. Lah, emang bini abang kemana? Bini abang. Berangkat Neng udah. Oh, TKW. Iya nyari duit. Lah terus? Kita mau pengen nyari bini lagi. Aduh, suwe bener dah. Apa soalnya? Lah, tadi bulan tadi itu masih teroik baik. Wah, Buset deh. Sampai naruh pohon pisang di sini ya. Kurang ajar banget. Buset deh. Aduh, udah sakit banget. Buset. Lu gini ngalil. Ya Allah, Din. Punya mata lu nggak sih lu, Din? Lu ada ge, ini mata ora. Tangan gua lagi ketakutan. Itu sama gue ge. Man tadi yang ngeroyakin lagi gue sebelah situ tuh. Tadi siapa sih, Din, yang anu ya? Yang ngelemparin, Din? Medi kali mah. Medi? Iya. Ah, mana ada Medi, Din. Lu mah kagak percaya sama Medi, Din. Oh, lu gini kan tadi kita ada yang lemparin, ada yang bagel. Siapa ya, Din, ya? Yang bagel ya? Lu cewek lu tinggal. Ya Allah, iya. Cewek gua, Din. Eh, peta. Apa gua tinggal cewek gua, Din? Ini ngomong-ngomong, biasanya ada yang jahil, Lil. Ada yang jahil? Iya. Apa kita lihat lagi, yuk? Siapa yang jahil, Din? Kita coba lagi sana, yuk. Buset deh, kurang ajar bener dia ya. Ayo. Cewek gua, Din, udah ditinggal. Lu, cewek Ya lu Allah. tinggal. Kesian men, Din. Ngakunya gue takut medi. Dia lebih ini mah, Din, lah bukannya takut lagi gua. Ini kemarin kan takut. Gila. Di pacar mah jangan. Lo kan, bener kan, lo kan, lo kan. Dia ono, paling yang ngerjain. Oh, serak. Dia geningan itu. Kita apa ini? Hidungnya kayak begitu. Samperin ini. Apa sih hidungnya? Gua gunyang-gunyang enak mah ini. Oh, lu cewek lu digantiin. Lu gimana sih? Ono, Din. Ah, mau nikah besok lu. Lu nyangkut. Kurang ajar men ono ya. Ayo. Siapa orang ono? Ayo, Ah, samperin deh. Lah, Mana? Nah, sono ya. kita lihat. Bapak masih ada? Ada. Emak masih ada? Sehat, Bang. Sehat. Oh, iya, ya. Bener, Bapak sehat, Mbak sehat ya. Nanti kenalin atuh. Bentar. Iya. Iya. Sama mama kenal, pengen kenalan. Iya, terus. Terusin, Lik. Lah, Terus. Digodain bae sama dia. Kamu diapain sayang sama dia? Digodain terus. Digodain. gua mau ngasih arahan biar bener. Waduh. Ini kata dia mau ini mau ke rumah mau kenalan sama bapak. Buset. Hah? Jon, Jon, Mang. Kagak, ini mau ngasih arahan gini. Eh, bule. Adon. Saya pengen tanya ini. Tadi ada yang lempar karung, siapa orang ya? Lah siapa? Hah, sampai saya tinggal ini. Sampai saking takutnya. Mama kali mah tadi ya. Aku, Mang. Aku. Iya, Din. Serak. HP cewek saya tinggal. Kirain saya mah setan beneran. Entah kano. Mamang. Yang ngerjain saya? Iya. Kita apain, Del? Ayo, rumah, Del. Kita apain, Del? Iya. Enak kali diapain, Din? Iya. Iya. Lu pengen tahu? Iya. Kita apain, Del? Suwe banget. Ono, bawa cewek lu. Ayo, tinggal lah. Oh, semoga pisan doa doa ge. Ngiler gua. Tadi gue pengen kayak anak bunda rencananya, Mbak. Si Udin pisan lagi ketahuan. Udin, apa ketahuan sih rencana gue ya? Din, Udin lu kebangetan, Din.